Joo, tervetulemassa takaisin Minecraftin. Joo, niin vaikka lentäri juurta. Lohkomää morsilt. Selekset jatkottaa T-konta läpi päikkässä systeemi. Morsia maa vahelka ei väitettä valtti heliklus. Ja järgminen objekt, millä maantumme, on satelliit. Se pole minkä suvallinen satelliit, vaan panee tähän Eesti-satelliit. Eesti-satelliit EstCoop on teel Marsi poole. Samalla ajalla on olettavalt planeet Maa poole teel 3 tunnokkaatta kosmoselaeva. Need on ilmselt need, mis mustast august mööda pääsesid. Peame olukorda jälgima, sest neil võivad olla mingid varjatud kavatsused. EstCoop on selline kuubikukujuline satelliit. Selgelt on näha kompass, et kosmoses orienteeruda. Veel on ühel küljel näha punane nanokvantkuubik ja teisel küljel antennitaoline teaduslik instrument, mille võimsuse ületab ainult selle salapära. Ja sildil on kirjas, mis EstCoop 3. Täiesti õige. Nüüd võib olla keegi küsib, et miks on see satelliit kantiline, lendav objekt peaks ju loogiliselt võttes olema voolujooneline. Ja küsimus. Enne kui sellele vastame, teeme ära päeva ülesande. EstCoopil olev punakiviskeem on lihtne, sest tudengitel pole kunagi palju raha vägevate skeemide tarbeks kuskilt võtta, eks ole, ja valgus on süüdatud. Muuseas ulmeraamatutes ja filmides kirjeldatakse kosmoselaeva alati voolujoonelistena. Siin tulebki teha vahet ulmefilmis nähtu ja päris teaduse vahel, nimelt vaakumis liikuvale kehale, puudub igasugune takistus. Miks? Kuidas? Sest vaakumis puudub rõhk. Sellepärast lendavadki kandilised asjad kosmoses kõige paremini. Võib-olla keegi, selle video vaataja, soovib saada tuleviku kosmoselaevade konstrueerijaks, disaineriks, siis vaata, kuidas su külmkapp või prügikast välja näeb ja sa saad suurepärase idee, kuidas luua täiuslik kosmoselaev või satelliit. Aitäh kõigile, kes vaatasid ja ei muud kui nägemiseni.